Hello guys, it's me Bolon Tungjang. Welcome to my YouTube channel. Kadokave aphan arni kangsam kardom pilo, lasi pini lake nanglitum Karbi Anglong arat kedo-an akorte lapen ingjir kedo-an abangphutin aphan isi prekjak a-video nanglitum aphan kepaklangji ke lahelo, kove. Dei, kove abagan mate kove company nanglitum aphan paklangji lasi. Nanglitum kadokave atum ongdung ongdung atum theklong tahai pusitame ketheklongle atum tame dopik lang pusi neli mathadamlo lasi. Nanglitum aphan pini abangphutin aphan tame Karbi Anglong arat kedo-an aphan isi prekjak a-video neli ahin pen ma nanglitum kadokave apharman neli nangpaklangpipo lasi. Isi choningri lahenlo, neli men lake Bolon Tungjang. Lapen neli YouTube channel along jongsi pini si kelang chenglangpo abangphu bangphi atum do putangte nanglitum kanghon pen neliphan nang support duntha. Lapen neliphan kanghon pen nangcherap duntha, ardi nangpidun duntha. Athe nelitum, neli sitame nanglitum akanghon si kenangji, lapen nangtum ke support si nangji. Neli nanglitum aphan kachoningri ke lahenlo, tangka maha nangpidun nangle sitame neliphan nangkacherapdun ke akaprek kali, like, share, comment and subscriber. Lalo nanglitum aphan choningri ke. Lasi kadokave abangphutin kelang atum tame subscriber pipo pusi neli ahin pen ningkelo tangte chengponphilo nang video lake lahenlo. Hello guys, it's me Bolon Tungjang. Pini lake neli nanglitum aphan isi prekjak a-video nanglitum aphan paklangpo. Kove pen son ko-an ahormu selam me ma lapen kopusonsi kove pen supari kaselam ma neli labangso video si nanglitum aphan nangpaklangponpo lasi non langponlonang. Lasi lake kove lo don atum, akemen hedi, akemen ke machine along koino to lasi akemen hedi, akemen abangke arni longte lo, la arni longte si non pakrenglo. La kekrengtang abangke jongsi lapu ahu pen ma jor pulo tangte labangke ilin along 200 ador tho lapu ahu pen hedi, akekrengtang abangke jongsi anke la ahu hedi, ahu pen machine along koi pen jongsi olai, olai alo hala chodet abang mo jongsi jorji putangte jongsi color pipe abang putangte color pipe si jorji putangte ilin along 450 ma 480 lo puson tho. Ilin along hedi, ko-an lo ilin along ador lake 450 kalite 470 lo puson ador along tho lasi. Langtha don atum yo ekdom kove te kove le yo. Lake pakrenglo kemen apot dei. Lapen lapu-an chot ta kalilang don atum neli jo mangsanpi yo dopik yo. Ekdom yo. Anchot kali lapu ta dolang yo dei yo. Yo. Lapu ta ekdom kove te kove, kove te kove, kove lo don atum yo langtha yo. Labangso kove pensi supari selampo. La ahu machine pen hekpo ansi la cho abangsi color pipo ansi machine along thapsi koipo, packing po ansi supply po don atum. Si non neli dambomlo jo, nanglitum aphan nangpaklangponpo do, All India amonit aphan, mate Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame nanglangnon, chinghon jirpo jirpi atum. Lake la kove saisi lo kepakrenglo. Pen labang kekrengtang, kekrengtang lo jo. Lahai abang hedi first machine along kevai ahut koilo sitame la kemen saise pen masi ahu kak kedetlo lasi la anke pakrengthulo, la pakrengtang si anke machine along koithupo. Anke jo lason po don atum theklonglo hedi. Jo. Lasonlo. Si la-an te kalanglo jo, theklonglo do itum ta jo. Kove te kove, kove te kove lo jo don atum lasi. Narikol tame do jo nanglitum theklongji. Narikol tame la krenglo. Ekdom dopik dopik ajo narikol tame neli paklangpon dak pen pu pen pu chop pen narikol loklo don atum dei. Lake narikol loklo lapen labang jo kove, kove, kove lo. Nanglitum theklongji jo lapu ta labangke solar room lo. Laso arlo si ahu kehektang abangke pakrenglo telo. Mo neli nangpaklangponpo, ladak tame nangtum theklongpo non. Langpon ik thor, kecheng pen jo lang theklongpo lake. Pura coconut lo dei don atum. La pakrengpo, anke lasi jorpo. Ahu ta nanglo, lapen acho ta nanglo don atum dei. Lasi lalo. Si non neli bangpuk kove bagan nangpaklangpon dei ho. Damlonang, damlonang don atum. Damlonang dei. Theklonglo kadi jo non neli non kove bagan arlo vang-etlo jo. Kove bagan ajo neli nangpaklangponpo lasi abangphutin theklonglo kadi jo. Lasi la kove bagan ajo lo don atum lake sigun. Sigun saise lo, sigun kebengtanglo, lasi non neli paklangponthupo dei. Kecheng pen jo lang iknon, abangphutin tame. Ha pani damdetpo neli jo mangsan mepot chop an pen jo langnon jo. Ha pan pen ke ekdom jo kove, kove, kove lo don atum jo. Ekdom kove bagan sar atum. Dei, kam keklemji badukpik pen ajok lo jo. Ekdom kove, kove, kove lo don atum jo lasi. Lang iktha kadokave atum ta lang iktha jo. Lapu na sitame lang iktha jo don atum jo kove te kove, kove te kove lo jo. Don atum lasi. Nanglitum aphan kepelang longji aphansi neli chepedukpik pen labangso video nangselam pilo. Lasi nanglitum neliphan kanghon pen support tha, subscriber tha, share lapen comment, likes pik tha. Lasi lahenlo. Lasi ili abangphutin tame lapuson thakthaksi labangso video kelang pen abangphutin tame selele dai pu pusi neli ningthelo, abangphutin tame kam klem chepadukpo pusi kroilo. Si itum dan chepaduk lonang abangphutin tame dei, Karbi Anglong arat kedo-an atum, Thoi Inglong atok ano kedo Karbi solangdo atum tame kam klem chepaduklo putangte ilitum kove anam pen tame dei, itum ahem arit lapen itum kecharli aphan lapen neli gari motor tame longji don atum si. Lahenlo jo, nanglitum lang-iknon. Ekdom lake don atum jo, lake kove te kove. Kove te kove, lahai ke akecham ahut hedi, open neli pulo. Akecham ahut lake ahu hektanglo, ahu lok nangvarlo, chopan pen. Theklonglo kadi don atum jo. Si lalo. Pu kove loklo jo, don atum jo. Lasi kecheng pen julang-on kadokave atum tame. Lake neli nangpaklangpo kadokave atum ta, lake kove lo. Lake non ahu kedotanglo jo, ahu kak kelang. Non labangso ahu pakakji aphansi non lapu kam klembomlo, lahai ke sok safari lo. Ladak thappo, ladak pen, ladak. Lahai along thappo, ladak thapdetlo tangte ke. Hala pu nangponjupo. Theklong lang kadokave atum ta. Klangpo. Si lahai abangke hala ahu koitang pen non finishing kori atumlo. Lahai abangke. Si la nanglitum theklongji. Lahai ta kam keklem atum sai sai lo. Kadokave atum theklongji jo. Phari colour kepipo dei don atum jo. Theklonglo ke colour jo. Colour lo lake dei. Non la paikpo. Non colour piloklo jo lapu bhaiya. La sweet colour piloklo jo. Don atum. Diamond lo dei. Banji, banji. Dei jo, don atum jo, machine along son. Theklonglo bo kadokave atum ta, machine along son lo dei. Langsung silap pon, son lo. Lake non itu mix lo jo, colour. Ekdom patok patok jo patok. Hari colour. Ekdom. Lapu ke non safari colour pi-et pen pakrengpo jo. Lang non kadokave atum ta. La non kethonglo, colour angsong la pidetlo. Pi-et pen non kethonglo. Ke lapu ponpo jo, non bhaiya ponpo, lapu keponlo. Keponlo. Ke laso apot theklongji ke lahai ke neli non ekdom nangpaklanglo. Oh, kali safari loklo don atum jo. Theklonglo kadi kadokave atum ta. Nangpaklang ponpo, non abangke colour pitang. Lahai pura colour pitang sai sai don atum jo. हो गया ये। Hoi, lahai ke sob colour pitanglo don atum jo. Theklonglo bo. Jo, colour pitanglo labangke Elin along. Ek number quality lo labangke Elin along. 650, 680 lo don atum jo. Theklonglo kali. Pura jo sob bhari, sob bhari, sob bhari lo jo don atum. Lasi pini a-video abangke neli lapu-an pensi pejut ponkokpo, lasi kecheng lapen kejut nangtum abangphutin tame kelang pen apotsi chorolo. Lasi abangphutin kelang atum tame nanglitum like, comment, share kepiji aphansi choningrilo lapen nanglitum kevangjilang arni along sitame mesen mesen video kelang pon longbomji aphan puthot nanglitum jongsi nonsi kelang chenglang putangte abangphutin tame subscriber kepiji aphansi choningrilo. Nanglitum a-support jongsi dolo putangte neli tame mesen mesen a-video along selam pibon thubompo, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli mesen mesen prekjak prekjak a-video kadokave aphan tame paklang ponbompo lapen thek pon thulongbompo, nanglitum jongsi like, comment, share lapen subscriber pilo pulotangte lahenlo. Lasi pini a-video ke lapu-ansi neli ingtonkoklo, kardom.